Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 April ni 1 tlawngkai ni hnih zan ahcun Paletwa ram kang ruangah raltlan inn hnih a kangral. March ni 28 linghnin ruangih mithi 3646 an kim zo. Hriamhma ngah ting 85 ṭha an um, linghnin tuar mipi million 8 le a hrek luan in bomnak an ṭul zet. Pinlung Bazar pi kiang ih inn kang ah mi pathum an thi. Linghnin tuar mipi hrang Kachin Baptist Convention in ting 1500 an hlu. Sagaing ramṭhen Butalin peng ah SAC in thapi thawh in hmunram an nor ruangah mipi pawl ral an tlan. Aunglan peng Makui le Pi peng pawl ah SAC ralkap training a nawl 12nak hrang mino an khawm thok lala. Sagaing ih Division 33 ralkap hmunpi cu linghnin in a siatter ih thi hlo an um ko nain mipi ralkap ih luhhnawh phangin runsuah hna ṭuan lawn ral an kil. Myauk-U le Kyaukphyu ih SAC bom thlak ruangah phungki pakhat le mi pahnih an thi, mi pasarih in hriam an tuar. Linghnin ruangah Amarapura le Sagaing peng khuate pawl tidai, ei-in le sivai an tlasam. Sky Villa condo innpi cim ah HCIS Private High School ih zirhtu ramdangmi mi panga an hlo lai. Mandalay zin number 35nak ih Karaweik dawr cim ah ralbawi telin ralkap 10 an thi tel. Thai siangpahrang in Myanmar linghnin tuartu pawl hrang sivai le ei-in a hlu. Naypyidaw ih biakinn pali an siat, linghnin a bang thei hrih lo. Runsuah hnaṭuantu pawl hrang thuron peknak. India acozah in ralkap lawngpi pahnih in Myanmar bomnak a run hngalh. Linghnin video thuthang tawi. Malaysia gas pipe zun in kangmei a suak ih mi 33 a tuahmawh timi le a netabik ah leitlun ih linghnin na bik le mithi tam bik pawl timi theihkohnak aiawh ah kan run ther ding. Tuizan cu puar ṭek ih ngai dingin tam ngaipi in kan run timtuah a si. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Thuthang kan than thok mai ding. Paletwa ram kang ruangah raltlan inn pahnih an kangral. Chin ramkulh Paletwa khuapi Myukma veng ah March ni 31 simlam nazi 7 hrawngah khan vahnawh kang ih a run kah vivo ruangah raltlan inn pahnih inn ṭhing cu a kangral tiah thei a si. Meikang a suahnak hmun hi Roman Catholic biakinn lam a si. Hi hrawng hi cu ram thawn an nai aw zet. Asinain inn ah zohman an rak um lo ih vanṭhat thlak nasa, khuadang ah ral an rak tlan zo. Khuasung mipi ṭangrual in meisa cu kan phal ciamco ih zan nazi 8 hrawngah kan mit thei, tiah laihlum pakhat cun Zalen Media hnenah a sim. Kan dung March ni 9 ni khalah khan Paletwa peng sung ih Aute Mawa khua khalah inn paruk a rak kang dah ih mi 30 lai in hriamhma an rak ngah. Cuvek thotho in February ni 6 khalah khan Paletwa peng Sami khuapi number 1 veng ah inn 20 rori a rak kangral dah zo a si. Linghnin ruangih mithi 3646 an kim zo. Tuiṭum March ni 28 ni linghnin ruangah khan Myanmar ram pumhuap hmun tin ih mithi an zate kom in 3646 an kim zo. Hriamhma ngah ting 85 ṭha an um, linghnin tuartu mipi million 8 le a hrek luan in bomnak an ṭul zet. SAC in Sagaing le Mandalay feh tonnak zin an khar ruangah le lilawn kiangkap ih um zin pawl an siat ṭheh ruangah thilri lutsuak a harsa zet ih petrol, diesel khal a har deuhdeuh. SAC ralkap pawl in le lawng le thilri phur ṭhak pawl an cek ciamco ih feh sian lomi an neih ṭheu ruangah ei-in le thilri man an kai deuhdeuh ih ei-in a cat lak thei, tiah NUG cun mipi an theihter. Cuhleiah Mandalay le Sagaing ramṭhen hmun hrekkhat ah linghnin ruangih leikhing ihsi tidai an irhsuak ciamco ih tikhur tidai an kang, tidai rong a thleng awk ṭheh ruangah in ding tidai a har zet ih tidai a borhbah ruangah sungdok nat a leng nasa, tiah thei a si. Hriamhma ngah ting 85 ṭha an um ih linghnin tuartu asilole linghnin ih a hngorbanmi mipi million 8 le a hrek luan in bomnak an ṭul zet, tiah thei a si. Hi mithi le hriamhma ngah data hi tuisun simlam nazi 3 tiang ih kan ngahmi a si. Pinlung Bazar pi kiang ih inn a kang ih mi pathum an thi. Tuizing April ni 1 zingpit nazi 1 le minit 47 hrawngah khan Shan ramkulh thlanglam Pinlung Bazar pi kiang ih vengṭhen pakhatnak Pingya Takhun zin ih tengkan dawr a kang ruangah nunau pahnih le mipa pakhat an thih thu thei a si. Inn kang cu nazi 2 sung rori meisa an phalh hnu lawngah an mit ngah thei. Ziangtin a kang thok ti lawngte an theih lo thu a hmun ih meiphal department cun thu an suah. Linghnin tuar mipi hrang Kachin Baptist Convention in ting 1500 an hlu. Linghnin tuar ih siat tong pawl hrangah tiin KBC le Mandalay Baptist Church ṭangkhawm cun tu vekin ting 1500 rori an hlumi a si. Linghnin ruangih umnak ding inn nei lo mi 200 luan cu Lower Myanmar Kachin Baptist Association hmunram le Mandalay Jubilee hmun pawl ah beunak an tawlrel sak. Cu pawl hrang a ṭulmi ei in, tidai thiang, riahnak deu saknak le meisa van ding solar pawl an ngaihtuah sak ih an rak tuamhlawm a si, tiah General Secretary Reverend Phaung Yam Thu Maing cun a rel. Sagaing ramṭhen Butalin peng ah SAC in thapi thawh ih hmunram an ra nor ruangah mipi ral an tlan. March ni 31 zinglam kau ah khan Sagaing ramṭhen Butalin khuapi ah SAC ralkap pawl in ralkap thazaang tam zet thawn hmunram nor in an ra pok ih tualsung mipi pawl cu an ningṭih thlaphang in an nunnak le an sahimnak ding hrangah ral an tlan, tiah Butalin mobile team ih mipi ralkap pakhat in a rel. Monywa khuapi hrambun North Western Command Headquarters, Namakha ih ke ralkap rual cun Butalin khuapi pan ih hmai an run nor thu thei a si. Zin lakah mipi ralkap in kepal bom thawn an rak kham nasa ih SAC ralkap hriamtuar khal an um hnuaihni, tiah thei a si. Aunglan peng, Makui le Pi peng pawl ah SAC ralkap training a nawl 12nak hrang mino an khawm lala. Magui ramṭhen, Aunglan peng, Magui peng le Magui ramṭhen Pi peng ti pawl ah SAC ralkap training a voi 12nak ding hrang mino an khawm thok lala ih hrekkhat cu kawhnak ca an pe, tiah laihlum pawl in an rel. Aunglan peng ahcun tui April thla hrang mino 60 ralkap lak tengteng ding a si thu Aunglan khuapi ih Pyusawṭhi hotupa Min Luain in khuasung mipi pawl hnenah a rel. Ralkap lut ding ih camcawh fung a zuk ngahtu pawl ralkap training nak hmun ih an hruai cih thu khal thei a si. Kan dung March thla ah khal khan Aunglan peng sung ih mino 60 cu hranhram ih kai in ralkap ah an rak luhter dah zo. Cuvek thotho in Pagu ramṭhen Pi peng Wat Ṭhikan ah an khualal Tanzaw cun uksu pakhat ah ting 70 nan khong a si le ralkap laknak ah nan tel ve lo ding tiah ka lo tiamkam, tiin khuamipi hnenah a rak rel dah. Cun Magui ramṭhen Magui peng ih Tiya Kauh le Minkuin Taih nei ahcun tuiṭum a nawl 12nak ralkap laknak hi an fehpi rero zo ih mino tam zet khal an kai zo, tiah thei a si. Sagaing ih Division 33nak ralkap hmunpi cu linghnin in a siatter ih thihlo an um ko nain mipi ralkap ih an luhhnawh ding phang in runsuah hna ṭuan lawn ral an veng. Sagaing linghnin cun khuapi sung zatek 80 rori a siatsuah ih SAC Division 33nak innpi khal a cim siat ṭheh. Thihlo khal an tam zet, tiah thei a si. Mithi zat le hriamtuar zat cazin an tuah rero lai thu Captain Zing Yaw cun a rel. An hmunpi luhnak gate khal a cim ṭheh ih kotlam hruang khal a bal thluh. Bu ridip ah vun nel san in an dawl hnuah bunker an tuah ih cunah an duty thu khal thei a si. Pyusawṭhi pawl khal in mawtaw thawn ralven an bawm nasa, tiah tualsungmi pakhat in a rel. SAC ih Division 33nak ralkap hmunpi cu mipi ralkap in luhhnawh an tum timi thuthang an theih thlithlam ruangah linghnin ruangih thi le hriamtuar an ralkappi pawl khal tuamhlawm man loin mipi ralkap ṭihna rori in security ah an phar tliau, tiah thei a si. Myauk-U le Kyaukphyu ih SAC bom thlak ruangah phungki pakhat le mi pahnih an thi, mi pasarih in hriam an tuar. Myanmar ram pumpi in linghnin tuartu pawl helhkam le runsuahnak, bomnak ti ih lu sam mang lo ih kan buai hiaihiai lai ah SAC cun Rakhine ram Myauk-U le Kyaukphyu cu jet fighter le pukpi thawn an rak kap dum do ih phungki pakhat telin mi pathum an thih hlei ah mi pasarih in hriam an ngah. Mizan March ni 31 zan nazi 8 luan hrawng ih SAC ralkap pawl ih bom thlak ruangah Myauk-U peng ih tualsungmi U Aung Kyaw Zan kum 66 a nunnak a liam. Zan nazi 8 luan hrawng ah khan a lezi veng ah cluster bom an run thlak ih kum 60 mi pacang pakhat a thi. Linghnin tuar ih ram pum ih kan thin a bang zet lai ah hivek ih mipi bom in thlak duh hrih hi cu milai thinlung khal an keng lo a si ding hi, tiah Myauk-U ih tualsungmi pakhat cun a rel. March ni 31 zing nazi 9 khalah khan Kyaukphyu peng Zinchawng khua cu lawng ralkap in pukpi mu thum in an kah ruangah phungki pakhat le midang pakhat an thi. Phungki pahnih le midang panga in hriam an ngah fawn. Phungki tlawng le khuasung ih inn hrekkhat khal an siat, tiah thei a si. Linghnin ruangah Amarapura le Sagaing peng khuate pawl tidai, ei-in le sivai an tlasam. Tuiṭum linghnin ruangah Amarapura le Sagaing peng sungih Sinka khua, Paji khua le Bungbu khua ti pawl cu tidai, ei in le sivai an tlaksam thu ramsung media pawl in an ngan. Zin a khing cat thluh ih runsuaktu le bawmtu pawl an ra thleng thei lo. Tidai in ding rori le sivai si kan tlaksam, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. An inn pawl an cimsiat ṭheh ruangah le um ngamnak ci an si nawn lo ruangah lo lakah an um khawm ih zan caan ah rul an ṭih. Harhdamnak ṭha nawn lo kum upa pawl, naukai nei pawl le nauhak nawi pawl dam loin harsatnak an ton thu theih a si. Tuiṭum linghnin hin lei sungih ti hna tiang saisual thluh ko in a neng ih harhdamnak lam le lo thlomi pawl hrangah hngawng a nei sau zet ding, tiah mithiam pawl cun an rel. Sky Villa condo innpi cim ah khan HCIS Private School ih zirhtu ramdangmi panga an hlo lai. Golden hours an ti ṭheumi siatnak a thlen ihsi nazi 72 asilole ni 3 cu a luan neknek zo a si. Golden hours an timi nazi 72 sungah hi cun hriamtuar le thil ih a rak nentarmi hrekkhat cu nungdam ih runsuah ding beisei an um lai. Golden hours a liam hnu cun room sung tivek ih a kharhkhummi himdam pawl ti bak lo cu nungdam ih runsuah ding beisei a um nawn lo. Tuih an hmuh hrih lomi ramdangmi zirhtu pawl cu room number 103D ih um South Africa mi Khowan, room number 109D ih um South Africa mi Palantle, room number 602D ih um Philippines mi Baren, room number 906D ih um Russia mi Mike, room number 908D ih um South Africa mi Oliver ti pawl an si. Mandalay khuapi number 35nak zinpi ih Karaweik dawr cim ah ralbawi telin ralkap 10 an thi. Mandalay khuapi zinthler 35nak ih Karaweik rawl dawr innpi cu March ni 28 ni linghnin pisir ah khan a cim ih dawr ih hnaṭuantu, rawl ei lai pawl le ralbawi pakhat telin ralkap pakua an thi, tiah thei a si. SAC ralkap thi pawl hi Mandalay khuasung security ṭuanvo la ih vengsung haltu pawl an si ih an sun colh caan ah Mandalay ih coffee le ei in dawr hminthang Karaweik ah suncaw an ra zawh a si. Thai siangpahrang in Myanmar linghnin tuartu pawl hrang sivai le ei in a hlu. Myanmar ram ih linghnin tuartu mipi pawl hrangah tiin Thai siangpahrang Maha Vajiralongkorn in sivai, thlam, ready-made khauhsuai ro, cencerh bawm, ngaṭin, datmei, meikhawl le runsuahnak hrangih a ṭulmi thilri pawl a hlu, tiah Myanmar ram hrang Thai ram palai zung in tuini ah thu an suah. Vanzam pahnih in an run phur ih tuizing ah khan Naypyidaw vanzam ṭumhmun an thleng fel zo. Hi bomnak thilri pawl hi SAC kut hnuai ih khuarel siatnak lam cinghritu Central Department, DMC kut ah ap in linghnin tuartu mipi hnenih zemsuah a si ding thu ram palai zung ih thusuah ahcun an ngan tel. Naypyidaw ih biakinn pali an siat, linghnin a bang thei hrih lo. Tuisun April ni 1, simlam nazi 1 le minit 7 ah khan Naypyidaw Pohbah Tiri peng nisuahsak lam peng 5 hrawng ihsi a ra pok linghnin nenawng a thok lala, tiah nikhawtahnak hoha zung in thu an than. Naypyidaw ih missionary ṭuan rero lai Saya Zual ti kan kawh ṭheumi Jedidah Zual Conghlut cun Naypyidaw linghnin update April ni 1 tiin post a run tuah. Mitu April ni 1 simlam nazi 1 le minit 7 hrawngah na lem lo tein a hnin nain siatnak a um lo. A hnin hmaisa bik ihsin voi ruk voi sarih hrawng a hnin zo. Meisa a um lo. April ni 28 zinglam ihsin ni 5 sung electric power a um lo ruangah tidai, tidai thiang, eng, ek-in, phone battery tiang a harsa thluh. Cuhleiah hnaṭuan ding a um si lo ih ei in tlasam, tidai tlasam tivek an tam nasa, dawr onmi le a mal zet. Biakinn sia, Little Flock Baptist Church, Chin Baptist Church Naypyidaw, Myanmar Baptist Church Pyinmana, Grace Baptist Church Lewei ti pawl an siat. Lei an tlaniam, an ṭhawn aw, an khing tivek an si. Mithi, zumtu lak ihsin mithi um kan thei hrih lo. Hriamtuar, khawng aw cu an um hnuaihni nain kutkiak le kekiak an um thu kan thei lo. Salvation Baptist Church member kum 4 mi te kawngkiak pakhat cu a um. Inn ih um ngam lo. Zumtu lakah a cozah hnaṭuan le inn sawng ih um pawl, mai inn ih um ngam lo sungkua le bulpak 30 hrawng an um. Cu pawl cu hawipi sungkhat inn, office building kiangkap, lamzin kap, lolak, thlam, lamzin sir tivek ah an it cece. An zaangfak um zet, Cuhleiah tikhuah dawl a cim tivek thulengvak a tam ih buai a luarter zet. Ruak lak theih lo. Pyinmana le Lewe Bazar kiang hrawngah building hnget lo, hlun lutuk pawl an um. Cu pawl tlusop rop sungah mithi ruak laksuah thei hrih lo an um hnuaihni. An kiangkap ih feh cun a nam nasa thlang. NGO le Christian. NGO bomnak pawl hi phungki tlawng monasteries ah ṭhum aw ih an cangvaih tikah Christian hnen a thleng mal zet. Hihi kan dung tilian ṭum khalah a langfiang zet a si. Caan remcang kan neih dan ih zirin mi hmuahhmuah hnenah thil ṭha tuah uhsi. A hleice in zumnak ih kan sungkua pawl hnenah tuah uhsi. Galati bung 6 cang 10. Zozo si maw bom duh kan um, asilole a tlangpi ih bom duh kan um a si khale in pehtlaih dingin kan lo sawm. Jedidah Lallianzual, 0940030785 1. KPay, Viber a hmannak number khal a si cih. Tuihsun April ni 1 thotho zingpit nazi 1 le minit 41 AM khalah Sagaing khuapi ihsi nitlak saklam KM 4 dan ah magnitude 4.1 in ling a hnin thotho. A hnin na men pam, inn sungah riak ngam loin pawn lengah khiang thawng zar in kan riak, kan zaten kan ṭhang thluh. Mizan in zan li a si zo, a hnin ringring, a na deuh le a dim deuh ti men, zan tin in a hnin, tiah Mandalay tualsungmi pakhat cun a rel. Mithi bang le bakawh bang ti ih kan pupa ṭongṭhim ah an rak ti ṭheu bangin, siatnak rapthlak pakhat vun ton hnu hi cun thinhrip hi a nung ringring ih lung a phang keke. March ni 28 ni ih linghnin kha tuini tiangah cawllawn a khat tawkin a hnin peh ringring ih thinthi le hnangam ih um cu a har zet ding. Thlacamnak in ṭanpi aw cio kei uh. Runsuah hnaṭuantu pawl hrang thurawn peknak. Tuiṭum linghnin tuartu pawl bawm dingin Lairawn ih Central Chin Pawlpi Kalay hohanak in kan mino pawl an poksuak zik ti kan thei. Culo pawlkom dang khal a poksuak thei kan um a si khale, runsuah hnaṭuantu pawl hrangah thurawn peknak Chin Info in mal laite run neih kan duh. Sa le ral lakah nunnak thap ih runsuah hna tlawm ngai ih ṭuantu pawl upat kan lo pe. Central Chin Pawlpi Kalay hohanak ih pawhsuak an tum thu kan theih tikah miphun hmai a hngalter in hivek caan ih a poksuak ringringtu Central Chin Pawlpi hi upatnak kan pe taktak a si. A hmun ih runsuahnak hna kan ṭuan rero lai ah mask asilole puante talin kan kaa le kan hnar kan hup hram kei uh. A cang thei asile mit kharh kharh thei sehla duhthusam a si sinsin. A san cu miruang ṭawt pawl le siseh, thil dang ṭawt le rimsia pawl in kan taksa parah silole kan hnar, kan kaa, kan mit ihsin a lut ding ih thakthak si maw, natnak dang si maw, in suan thei. Glove, kuthruk kan hruk tengteng pei uh, kuthruk pate si loin a sahmi si thei sehla, cucik kharbok le rul tivek ih cuk khal tuar thei dingmi, an hai a hlen lo dingmi a sah pawl hmang thei sehla, safety helmet khum thei tengteng sehla ti kha thurawn kan pe duh. Cun boot kha a tawite men si loin a saumi boot, rul ih a cuk hlen thei lomi boot tivek kha bun thei sehla duhthusam a si. Mithi ruang setuk zo kiangah meitalh talh, kuak fawh tivek kha thil ti cih lo zet a si. A san cu ammonia tivek, methane tivek, gas a phunphun kha an ṭawt, an thu ihsin a suak thei ih cucu a kharhkhum awk pit tikah a leng ih kuak fawh men vek thawn a bang aw lo, kangmei a suak awl zet a si. Culo khale thokzik an ti ih gas pahnih an vun rawi aw ih kan khuakkhu thawn turah tla an cang theimi tampi an um. Curuangah kuak fawh le meitalh talh hi cu a sung ih kan vung luh hnawh lai, runsuah hna kan ṭuan lai cun hrial thei ṭenṭo sehla ti kha thurawn kan pe aw duh. Headlight phun hnih tal hmang thei sehla, headlight kan ti cu calivan pawl kha, calivan a si kherkher lo ih torch light vek a si khalah naite hrang ih hiti kiangkap lang pempem thei phun khat. Cuthluh in kua ongte ihsi khi a sungah mi tang an um lai maw tivek zoh theinak, bih theinak le maisa himnak hrang khal a tlun a kerkawm tivek khal vun et ih langfiang kul ko thei dingmi focus saupi, a hlapi focus theimi torch light asilole headlight tal kha phun hnih in hmang thei sehla timi kha thurawn kan pe aw duh. Tuiṭum linghnin hi leisung tiang cokphul ṭheh ih a hnin ruangah an umnak khur ihsin rul pawl an ra suak tengteng ding. Cun kan va fehnak ding Sagaing lam, Mandalay lam tivek hi a lepai khuahlumnak tropical area a si ti thei sehla kan lam ih rul hnakin an tur an na ngaingai si. An varngen le an khuamual kaikuang kin pazun an tivek pawl khal mi an cuk le an keu tikah nunnak hrang ṭihnung um thei a si. Cun khi Myanmar ram a lailinak hmunrawn thawsatnak ah khin congor phun khat an tur a zit ih mi zit thei an um ih, cu pawl lak ih kan kilven awk theinak dingah mit kharh kharh thei sehla duhthusam a si. Thilri kan vun cawi ding tikah inn rak cimmi maw, phar cim maw, thil rak hnok reirei kan vun lak suah ding tikah torch light thawi ṭha te zoh ta loin kan khai mai lo pei uh. A hlan ih inn a rak si ih rul an um lo ding, varngen an um lo ding, cu cikhar aw bawk an um lo ding ti kha rel theih a si lo. Nazi tampi a liam zo tikah khai inn cim ti vek le thil hnok lakah an rak lut thei tuk caan an nei tuk a si. Bomnak tuahtu kan si ti thei in sumpai tampi an keng ko ding tiah suamhmang le rukru hin mi an pan thei. Ralring te mitsir le hnathli nei te um dingah thuron kan pe aw duh a si. A cuk a pak ih vak lo hram dingah a cang thei si le ṭim ih cangvai le fehkhawm tlungkhawm dingah thuron kan pe aw duh a si. Kan tlun kan feh ah siseh, a hmun kan ṭuan lai ah siseh, bom le kah awknak lakah ralring tein safety and security, DRR timi a hlan lai kan rak than rero mi kha thlun thei hramhram in kan rak zoh hrih lo khal si le va zoh sal in cuvek ih cerek lak ih him dan, bom lak ih sahim thei dan ti vek DRR kha theih ta tengteng sehla, a cang thei si le a fehtu ding hmuahhmuah hi an feh hlanah hruaitu pawl in khakha briefing neihpit ta tengteng sehla ti kha a thiam lo, a thei lo bik kan si nain duhsak tuk le seherh tuk ruangah thuron ziangtlak lo te kan run pek awk duhmi a si. Ka lungawi. Thuthang than kan peh hrih ding. India cozah in ralkap lawngpi pahnih in Myanmar ram bomnak a run hngalh. Myanmar ram ih khuarel siattonnak hrang bomnak thilri ṭan 50 luan cu India rampi in ralkap lawng pahnih in a run hngalh thu India ram lenglam tlangbawi Dr. S. Jaishankar in a Facebook ah zuk pawl thawn a run tar. Kan dung zarhte ni si khan India rampi cun Myanmar linghnin tuartu pawl bomnak hrangah Operation Brahma ti ih hminbun in runsuaktu pawl le sibawi ṭim khat a rak kuat hlei ah runsuahnak thilri pawl, ei in, tidai, thlamte, sivai le cakkhai thilri pawl khal a sar huh lai sin an rak kuat thleng zo thu an than. Cun India rampi khuarel siatnak lak ih runsuaktu ṭim NDRF sungtel pawl in tuisun April ni 1 ah Mandalay khuapi sung ih inn cim sung ta nungdam lai pawl runsuahnak ah tiin thilri an run kenmi le an thiamnak hmangin concrete an at cat ih runsuah hna sunglawi ah kan ram in ra bawm rero lai a si. Video thuthang tawi. Hihi Yame tini Shihang Taih tlawng inn cim ih an runsuahmi March ni 28 ni linghnin ruangah khan Yame tin peng Yuaran Taih nei um Shihang Taih tlawng inn cu a rak cim a si. Tlawng tanauhak 13 rori an thi. Zirhtu mah pan ih chun cu nungdam in an runsuak man. Mi 20 hrawng cu an rak tlansuak man tiah thei a si. A lu te lawng khi a lang ih a kiang ih auhtu pawl khin, "Tal aw hlah, tal aw hlah, rak tal aw hlah, kanmah kan lo phorhsuak ding," an ti rero si. Zum le hriam lak ih a tal cun na tukin a siatsuah awk phangin an phorhsuak tum phah ah an sim rero a si. Ziangtlukin a thla ṭem in a thla phang ding ti cu mai fa le mai nau le dingah vun ruat sehla lungzur za ngaingai si. Ramdang thuthang kan run than hrih ding. Malaysia gas pipe zun in kangmei a suak ih mi 33 a tuahmawh. Kan ram venghnen Malaysia ram ah rampi gas hnaṭuannak a simi Petronas thahram company ih an ṭuan rero laimi gas pipe a zun ih kangmei a suak. Mi 33 a tuahmawh tiah Reuters thuthang in an tarlang. Tuisun April ni 1 ni thil thleng a si ih Malaysia ram khuapi Kuala Lumpur khuahnar ah a si. Hriamhma ngah pawl lak ih mi paruk cu sizung ah an thlenpi zo ih meiphalbu pawl thawn kangmei an phalh rero thu Selangor kangphalbu ih director Matra Zali in a rel. Kampung Kuala Sungai Baru ah inn sung ih hrantang an um ih runsuah hnaṭuannak cak zetin hma an lak rero lai thu Malaysia khuarel siatnak lam cinghritu committee hotu in an rampi media Bernama ah a rel. Malaysia ih runsuah hnaṭuantu SMART pawl hin tufang ah Myanmar ram ih siat kan tonnak linghnin ih hrantang pawl le mithiruak hawlnak ah in ra bawm rero lai ah tuvekin anmai ram khalah siatnak dang an rak tong ve a si. Chin Info in a netabik ih theihkohnak tawite kan run than ṭheumi ai ah tuiṭum cu leitlun ih linghnin na bik le mithi tam bik pawl kan run than ding. Hi thu hi Luli Mitwa cun pawi nganmi Tabawa Pawuncin hneh Kabbi Anriamia timi cauk sung ih ta a si. A pakhatnak ah leitlun ih linghnin hmual na bik pawl. Pakhatnak, May ni 22, 1960 ih rak thlengmi Valdivia, Chile ram ih linghnin a si ih magnitude 9.5 rori a si. A pahnihnak, 2024 December ni 26 ah Indonesia ram Sumatra ih a rak thlengmi linghnin hi 9.3 in a cak a si. 93 si lo, an ngan sual si kha. Pathumnak, 1964 March ni 27 ah si ih Prince William Sound, Alaska, USA thlengmi a si. Linghnin natlam magnitude 9.2. Palinak, November ni 4, 1952, Russia ram Kamchatka ih rak thlengmi a si, 9.0 a si. Palinak thotho, 1868, August ni 13, Chile ram Arica ih rak thlengmi a si, 9.0 thotho. Palinak thotho, 1700 kum January ni 26, USA ram le Canada ram ih Cascadia Subduction Zone ih linghnin hi 9.0 thotho a si. Palinak pathum an um zo ruangah a pasarihnak February ni 27, 2010 ih Chile ram Maule ih linghnin kha 8.8 a si. 1906 January ni 31, Colombia, Ecuador ih rak thlengmi kha 8.8 thotho. 1833 November ni 25, Indonesia ram Sumatra ih rak hninmi kha 8.8 thotho a si. Pahranak, February ni 4, 1965 USA ram Alaska ih Rat Island ah 8.7 in a rak hnin. 1755 November ni 1 ah Kingdom of Portugal, Lisbon ah 8.7 thotho in a hnin. 1730 kum July ni 8 ni ah Chile ram Valparaiso ah 8.7 in na thotho in a rak hnin a si. 2005 March ni 28 ah Indonesia Sumatra ah 8.6 in a rak hnin. 1957 March ni 9 ah USA ram Alaska ih Andreen Island ah 8.6 in na in a rak hnin. 1950 August ni 15 ah India ram Assam, Tibet, China ti pawl ih rak hninmi linghnin kha 8.6 in na a si. 16nak, 2007 September ni 12 ah Indonesia Sumatra ah 8.5 in a rak hnin. 16nak thotho, 1963 October ni 13 ah Kuril Island ah 8.5 in a rak hnin. 1923 February ni 3 ah Russia ram Kamchatka ah 8.5 in na in a rak hnin. 16nak thotho, 1922 November ni 11 ah Chile ram Atacama region ah 8.5 in na in rak hnin. 1575 khuahlanpi ah December ni 16 ni a si. Chile ram thotho Valdivia ah 8.5 in na in a rak hnin thotho. Kha pawl kha mithi tam bik ti si lawn linghnin a hmualna bik pawl an si leitlun ah. Tucu leitlun linghnin lakih mithi tam bik pawl a sangsang ten pariatnak tiang kan run zoh ding. Pakhatnak, China ram Shanxi ih rak hninmi 1556 kum January ni 23 ah a si. Linghnin natlam magnitude 8.0 a si. Tuiṭum kan ram ih hnin thawn an bang aw cik tete. Mi 830,000 an rak thi a si. A pahnihnak, China ram thotho Tangshan ah 1976 July ni 28 ih rak hninmi a linghnin hmin ah Tangshan earthquake an ti ih, a cak lam kha 7.5 in na in a rak hnin ih mi 255,000 an thi. Pathumnak, China ram thotho Ningxia Gansu ih rak hninmi a si, 1920 December ni 16 ah a rak hnin, 7.8 in na in a rak hnin a si. Mi 234,117 an thi. Palinak, Indonesia Sumatra tikulh ih rak hninmi, 2004 December ni 26 Christmas ih thaisun cekci rak hninmi a si. A linghnin hmin cu India Ocean Earthquake an ti si hmang. 9.3 rori in na in a rak hnin. Cule mithi zat hi 230,210 theihfel an si. A panganak, Haiti linghnin, 2010 kum tubaite January ni 12 ni ah a rak hnin, 7.0 lawngin a hnin nain mi 230,000 an thi a si. A paruknak, Syria ram Aleppo ih ling rak hnin a si ih a kum hi a rei ngaingai. AD 1138 October ni 11 ih rak hnin a si hmang. Aleppo linghnin an ti. 8.5 ih na in a rak hnin ih mi 230,000 an thi. A pasarihnak, Japan ram Kanto region ih 1923 kum September ni 1 ni rak hninmi Great Kanto an timi linghnin hi a natlam 7.9 magnitude in a rak hnin ih mi 142,000 an thi a si. A pariatnak a neta bik, Turkmenistan Ashgabat ih 1948 October ni 6 ih ling rak hnin kha 7.3 ih nai in a rak hnin ih mi 110,000 an thi a si. Tuisim kan thuthan ding cu hi hmuah in kan cemter hrih ding. Kan thuthang saupi a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Thaizing khalah thuthang tharhlam dang thawn tonawk kan zuam cio ding. Chin Info Channel subscribe hrih lo pawl subscribe dingin in rak simsak hram uh. Notification on lo pawl in in rak on sak uhla, nan comment thurawn peknak le nan like pawl kha kan hmar ngai ngaingai, kan rak cuan ringring a si ti kha lungawi thusim phah in ka run lo theihter nawn sal a si. Kha nan zaten zan hman nuam, ihmuh thaw mangṭha cio uh law.